z historykami, ale miał tu też miejsce rok temu koncert Grzegorza Chudego. Ta sala bardzo nam się przydaje do właśnie takich, już powiedziałem, eksperymentów. Dziś jeden z takich eksperymentów chciałem Państwu polecić na dzisiejszy wieczór. Są z nami przedstawiciele Stowarzyszenia Karasol, z którymi współpracujemy, no przynajmniej rok, prawda? Pan Ginter Pierończyk, pan Aleksander Lubina w pierwszym rzędzie, jak przystało na szefów poważnego towarzystwa. Oczywiście to oni inspirują na całym Górnym Śląsku różne gremia do tego, żeby tworzyć filmy, spektakle, pisać książki. No i trafili też do Mikołowa, gdzie my już mamy chyba czwarte spotkanie, które jest właśnie przez Panów inspirowane. Dziś oczywiście eksperyment teatralny, dlatego że każde wystawienie spektaklu teatralnego jakby poza murami teatru to już praktycznie stanowi eksperyment, szczególnie dla mnie jako organizatora, dlatego że nie robimy tego na co dzień, tak naprawdę robimy to po raz pierwszy, więc... Poklatki do organizacji. Stąd nazwa eksperyment. Proszę Państwa, dzisiaj przedstawimy to, co Stowarzyszenie Karasol lubi najbardziej, czyli spektakl, który w całości jest zagrany po śląsku. Jest to spektakl jednoosobowy, czyli monodram, który jest szczególnie trudną formą, dlatego że, Szanowni Państwo, proszę tutaj też o wyrozumiałość, dlatego że sala nie sprzyja takiemu kontaktowi, to spojrzycie w oczy aktorce, aktorka spojrzy na Was, to jest taki kontakt bardzo bezpośredni, ale bardzo trudny. Wyobraźcie sobie Państwo, że jesteście na spektaklu wyspiańskim, gdzie sala jest dosyć mocno wyciemniona, aktorzy mają ten komfort, że nie muszą patrzeć w oczy swoim widzom, no ale z drugiej strony nie mają też takiego kontaktu. Co więcej, aktorzy dzielą ten spektakl i swoją energię na wiele scen, wiele osób. Tutaj mamy jednego aktora, który musi nas swoją energią, swoim zaangażowaniem zająć na około pół godziny. Tyle potrwa spektakl. Więc z pełnym szacunkiem podchodzę właśnie do tego rodzaju sztuki teatralnej, jakim jest monodram, dlatego że jest to dla mnie szczególnie trudna sztuka, bo wiem, ile musi kosztować aktora taka właśnie prezentacja, czy gra, tu można użyć wielu słów, bardzo szeroko to obrazować, ale też nie chcę Państwa tym wykładem zanudzać. Po spektaklu będę miał przyjemność zadać kilka pytań aktorce, którą wówczas przedstawię. Mam nadzieję, że Państwo też się włączycie w tę rozmowę, że będziemy mogli wspólnie podyskutować, zadać jakieś pytania bądź czegoś się dowiedzieć. Spektakl nosi tytuł Jerześ Tychopem Bercie Morysie, a wystąpi przed Państwem Hanna Szczęsna-Kozik. Aktorka z teatrów nieprofesjonalnych z rejonu Gliwic. Szanowni Państwo, a autorem tekstu do tego monodramu jest siedzący w pierwszym rzędzie, jakże zestresowany. Czeknę gdzieś na widownię, żeby z Państwem obejrzeć spektakl. Zapraszam jeszcze miłego wieczoru. Są żeście w domu?
Czekaj. Te roski można, poczekaj ino. Nie! Nie, ty słyszysz mnie? Jerunie. No, ty, no nie, to słuchaj. Ja ci wszystko opowiem, co? Nie, bo ja ci nie słyszacie. No, słyszysz mnie? Marii, no, słuchaj. No, ja wiem, ja nie miała czasu. Ja dzisiaj zaś idę, wiesz? Chcesz wiedzieć, jak to było? Ty słuchaj, ty mnie słuchaj, ja by tak gadać, wiesz? Marii, no tak, my się trafili, nie? Wiesz, no tak jak było gadane, nie? Ty, on się mnie pyta, ja poradza ważyć. Ty, on się mnie pyta. Ty, ręka mi sam, patrz. Ja ci pokażę. Sam, widzisz? Marii, sam mi ręka trzymał, ty. Sam mi trzymał. No, we ślepia mi tak wejrzał, ty, tak. Ja ci powiem, że on miał coś we tych ślepiach, wiesz? Już tu wiedziałam, takie diobołki, wiesz? No, muzyka się gronie. Ja ci powiem, no niech będzie, że to jest muzyka, nie? Ty, a on sam ta ręka, nie? A coraz to bliżej, wiesz? A ja mu ta ręka tak, nie? A on się tak przybliżył i się mnie pyta, ty. A poradzicie wy to ważyć? No nie go, no dopiero na ja w tego mu ta ręka, wek. No ja go tam, dyć chopie, dyć ja to wszystko w tym anosie napisała. No znakomicie gotuje, ty, no. Ty, on się myślał, że te półczytki z czego to takie wielkie są. No, mamulka można mi ważyć, albo oma, nie? Albo można ze fast foodu, ty. Ale czekaj, co? Ja nie słyszę. Co ja tam napisał? Czekaj. Ja to sam mówię. Ja już ci go tu. Co? Bo mnie ryczy. Ja ciebie nie słyszę, a ty mnie słyszysz, ja wyjdę. Słuchaj, ja bym napisała tak. Blondynka, nie? Lat 38, nie? Jest. Napisała to tak. O słusznej posturze. Niezamężna, znająca języki, melomanka, wysportowano. Coś. Marii. No być czasem i jakaś położyć. Uwielbiająca podróże, znakomicie gotująca. No napisała? No. Ej, Marii, jeżeś tam? Ciu. Wyście są? Dawno tak, co? No i gotowo. Siedzę, nie? Siedzę tak, jak mnie na tym kursie z komunikacji uczyli. Za mną je okno, nie przede mną nogi na wysoki restaurant. Siedzę. Pamiętam nad salą. Podchodzi do mnie kelner i się mnie pyta. Dobry wieczór. Witamy w restauracji Bajery. Pani sobie życzy? Ja życzyła się. Sok i ze Johannków. Przyniósł mi siedza i pija, nie? No, tak się siedza. Czekał, nie? No siedza. Czy już te ręce mi sam tak, nie? Czekał, patrzę. Właśnie. Też je przed czasem, takie sprytne, ale ja była pierwsza i już tam siedzę, nie? Czekam, właśnie, patrzę. No, całkiem grypny synek, chudy. Wysoki, bez brzucha, bez glacy, porządnie oszczyżony. Nie miał tej fryzury taka ale faszystycznej, wiecie, nie? Bez brody, ale muła, co wiecie, co, nie? No, taki, no nie powiem, patrzę. O, nie ma tych szpicoków, tych szczewików, co to wiecie, nie? Co to baby cyganią, że niby 46 rozmiar. Ja! Metr 50, a szczewik 46! Nie! I ja wam powiem, jak my by mieli płacić podatki od tego prostego szpica, my by mogli bulić nie ino 500 plus, a 750 plus i to od każdego dziecka. No, ja mam to godą, nie?
Ale no dobra, tak się go patrzę, jeszcze jak on wygląda, nie? Fajnie też obleczony, uniform. Fajny chęt, szaket, dżinsy, nie? Widzę, że we uszach ani we nosie nie ma żadnego żelastwa, nie? To też jest trochę dobrze, nie? Tatuaże też nie widziałam, chociaż się tak myślę. Ja z tym nie mam problemu, no ale wiecie, nie? No i tak podchodzi do mnie. No i się tak kręci. Dobry wieczór. Dobry wieczór. No chyba od razu wiedział, że wyliotuję, nie? Więc sama siedzę, to jest taki drogi restaurant, że sam nikogo nie ma. No, dobry wieczór. No, proszę, może pan siądzie, nie? A ten stoi, jakby kupił i mi się przygląda, nie? I tak widzę, że ta krowa tak idzie trochę niżej, tak niżej. Ja się też tak troszkę siedła, co by mu tak troszkę pokazać, nie? Ale im tak troszkę, nie? No, moi drodzy, no to już padało w końcu, no. Proszę, niech pan siada. Wolno siadać. Siadać i gadać, se myślę, nie o Chryste, będzie tak stoł. No dyć, fandzolić nie. Głupot pociskać też nie, bo ja no tu nie mam czasu. Lojtki, dyć czas to je pieniądz. Wiecie, jak wiele Jodza inwestowała w tym trybie, bo wszystko powiem. Patrzcie, tak. Szampon koloryzujący. No kosztuje, tak? Maseczka, no bo też nie pójdę taką, nie? Makijaż, do tego manikir, no to lakier, gdzie mam hybryda, to teraz i nie jest drogie, ale to nie, też nie jest. Do tego, że się fajnie chciała oblec, nie? No to też jest, nie? Do tego jeszcze co, szczewiki, że się fajnie były we Amrobocie, ale i tak były drogie. Ćwierć wypłaty na to poszła, ja mało nie zarobię. No. Szanelka piątka też musi być, nie? No to co, mało, że wydała, mało? No dyczy, aż portfel boli. I o tak siedzę, a teraz zainwestowałam, a on do mnie podchodzi i mi go to... Witam. Ojej, to ja objechałam, nie? Potem myślałam, no dobra, teraz jakoś to trzeba utrzymać, nie? I to było do... Kelner już tu było. Ach tak, był. Zamówiła pani coś? No też się chce zamówić, przecież jak nie będę siedzieć, nie? Sok z ejomatów. Znaczy się sok z czarnej porzeczki zamówiłam, niesłodzony oczywiście, bo przecież pan wie, że ja nie słodzę. A dobry był? Aha. A dobry. Dobry wieczór. A on się rozejrzał po tym restaurancie, wyjrzał za okno, odwraca się i mi podał. Rzeczywiście wieczór dziś piękny. Księżyc w pełni, ale pani piękniejsza. I Jezusie, jakby to usłyszał, że myślała, Jerujetarski będzie angielsko-gotka. Dobrze, że tego soku i za tych jołantów w gębie nie miała, bo by go opluła. No to godam, to może już niech pan siądzie. Nazywam się Hubert Morris. Dobry wieczór. Bo to był szybko padała, że ja wiem, jak on się nazywa, to ci ja się z nim umówiła sam, nie? Proszę, niech pan siada, panie Morris, może ja bym dla pana coś do picia zamówiła? Coś zimnego może? Się myślę, ja ci muszę chyba parę kubów takiej zimnej wody szybko zrobić, co byś nie myślał, że ty będziesz miał tak poległ, że tobie to tak pójdzie. A skąd pani wie, że ja bym chciał coś zimnego? No bo ci... Także się nie pomyślała, bo nagle z tobą tego nie wolno było tam tydzień w tym restaurancie, bo ci z oczu patrzy, bo ci z oczu patrzy. Oczywiście, niech pani zamówi. Myślę, ja ci to zamówię, bo nie ty coś chłopie zamówisz, to ja sam z głodu umrę. No, ale nie zapłacę. Ja się pomyślała. Berci, ty jeszcze nie raz za mnie będziesz bulił. Opie, ty będziesz za mnie bulił jeszcze przynajmniej ze 20 kolejnych lat. Ale dobrze, powiedziałam. Może tym razem zrobimy tak, że ja zapłacę za siebie, a już w kolejnym spotkaniu. Byście widzieli, jak ten się wychyla, jak to usłyszał. Tak, pan za to chciał. Blondynka, lat 38. Wysportowana, chodziła słusznie po skórze,
niezamężna, znająca języki. Przyglądam się. Woskom się przyglądał. Elisom i Elisom gryfne. Wiecie, jak one z tego dają? Jak są zdrowe włosy, to i baba jest zdrowa. U was też tak pewnie, nie? Bo wiecie, się rusza joje ze Kusic. Wiecie, jakie są Kusice, nie? To jest tutaj niedaleko. To jest dzielnica Fazanowa, nie? Moi drodzy, to jest tak, że Kusice wcześniej do reformy były gminą, a teraz po reformie to już jest dzielnica. Jak to tam mamy? Kusice są wielkie, nie? Wiecie, Kusice wieś, Kusice stare osiedle, jest też Kusice nowe osiedle, Kusice 2, te rzymskie 2, nie? Kusice 3, rzymskie 3. No. Kusice wieś to dawniej było ino Kusice. Najgorzej to na to go dali za Hitlera. Kuszice. Fest obraźliwie, ale no też to było tak, można powiedzieć, richtig po śląsku, nie? Ludzie, co tam żyli, to wiecie co? Ślub? Jak? No, ale najważniejszy to był oczywiście chrzest. Chrzest, komunio. Potem co? Potem do roboty. Na mszo, do kościoła, do botrza i do szkoły. Do szkoły to oni chodzili 4 lata. No bo co? W szkole było najważniejszego. Tam nie było czasu na to, żeby się głupotami zajmować, a cygaństwami. To było egale, to je niemieckie i polskie. Najważniejsze to było nauczyć się czytać, pisać, no i co jeszcze? No, rachować. Teraz czemu czytać? No czytać, moi drodzy, i to z tego, co by czytać Einberufung, Verordnungi, wezwania władzy hitlerowskiej, pruskiej albo ruskiej. No było tak. Baby. No po co baby miały czytać też? Wiecie, jak to baby kiedyś, co one miały robić? To zaraz wam powiem. No ale baba też się musiała przeczytać, że przyszło kiedyś napisane, że ist gefallen, nie? Że zginął. Rachować. Z tym rachowaniem, moi drodzy, to było tak, coś mi tu troszkę nie sztymuje. Z rachowaniem było tak, że trzeba było rachować, co by umieć sprzedać, a kupić. No co? Wągiel na rynku we Fazanowie trzeba było kupić. No trzeba było wieprzka sprzedać? No trzeba było. Bajtragi wpłaty kominiarzowi też trzeba było bulić, nie? No. Oj, ja wam powiem. Hopy. Hopy to były ważne, najważniejsze do Führera, co by do wojska szły. Dziołszki. To jemu zależało, co do dziołszka przyjdzie, a temu hopu dogodzi. Żykać, ważyć umiały od mamulki. A to, co było dodatkowego, no to co? Gadziną się zająć. No, a dodatkowo nowe hajoty rodzić. To było wtedy najważniejsze. No ale potem my przyszli, był rok 1970, jakoś to tak było. Tak mi przynajmniej oma go dała i tak ja to spamiętała. Moi mili budują wtedy najprzód budowali takie ze chlewikiem i ze zygrodkiem. Wtedy to był ten czas, co baba, to w domu. Hop, na gruba, do werków, eli innych zadań, ale tam kajczołki robili, a armaty. A baba co? Wiecie, to wszyscy wiedzą. Baba w domu, gadzina. Ordnung muss sein! Und Kinder, Kinder, Kinder! Tak było. 1, 2, 3! A potem jeszcze raz. 1, 2, 3. To było tak. Potem zaś następny.
już na Pańskim zacznie budować nowe osiedle. To już przyszli ci, co się tam budowali. Wiecie. Goroli. To potem już ich było tyle, że my się w jednej szkole wszyscy nie pomieścili. Jak to potem podzielili? My chodzili do szkoły numer 2, ci do szkoły numer 1. No ale przyszł też ten czas, że Gierek pozwolił, można było do Niemiec jechać. Część pojechała, no ale część została. No to co? To nas tu zamę do kupy do jednej szkoły. No i tak my chodzili. Oni ze Fazanów, ze Osiedla, ze Zydlungów i my ze Wiory. Potem też zacznie godać. Było pańskie, było PGR-owskie. Było pole, a teraz są go. La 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 la. No ja wam powiem. Blondynka lat 38, niezamężna. Gdzie się chciała wydać? Gdzie się chciała wydać, no nie było zakonu. Sami te Roski wiecie, jak to jest. Tak, co mi sam nie będzie patrzy. Te Roski to chłopów nie ma. Ci, co zostali, to mają tak. Albo dość ino robią, albo nic nie robią. No, ci, co robią, to albo siedzą dusz przy kąpie, albo przy komórze. No, a zaś ci, co nie robią, to oni siedzą ino przy komórze, a w aucie. Jak to się potem kończy? Przychodzi ten, co robi, duś a ciebie, ino do domu i co? I ino żere. Żere, a telewizor, pilot i leci, nie? No, jest tak? Jest tak. No, żerą też takie same fast foody, i takie rzeczy, co to żreć tego nie powinni. Potem nic ino do tej apteki, a pani przepisze lek na to, a pani przepisze lek na tamto. A na te niebieskie też idą po przepisaniu. Brzuszysko im rośnie, to co pod brzuchem też im rośnie. No. Najgorzej, jak potem trafisz na tego, a on ci powie tak. Brzuch je taki, a to co pod brzuchem też je takie. Ja to dowcipnę, ja by to chciała widzieć. Słuchajcie, nim on się wspomni, że on tam ma tego półroka, to po pierwsze on służy ino do tego, co by on się wycedził po tym piwie, co go wysłał hotela. A po drugie, jak nie zdąży się wycedzić, to jedyne co mu zostaje, to już bardziej w tobie, babo, to że jedno do prania. No bo co? Ja wam powiem, jeszcze z tych takich moich, co to ja miałam, chciał mnie taki jeden Niemiec. Ale taki niemiecki Niemiec. To brawo, nie? No, tak by się tam z Niemcy pisać, nie? Troszkę. O, wszystkim jej o niczym, nie? No, jak to z takim Niemcem, nie? Bo mi kiedyś pisze, Sprechen aber gut Deutsch. Jak ja to przeczytała, po pierwsze, nie sprechen i no schreiben, nie? A po drugie, to się myśla tak, po pierwsze, gdzie wszystko po niemiecku, co napisze, to najpierw do umy nie? Gdyż ona mi to robi, byście widzieli, wiele uma ma przy tym szpasu, jak ona mi to pisze. No ja? No to ja z tym poszła, co on mi napisał, nie? Sie sprechen aber gut Deutsch. On ma tak na to lukami. Po pierwsze, nie sprechen i no schreiben. A po drugie, daj mi ino ten hoker i ją mu odpiszę, nie? No to, że jej też go dała. Nie tak łatwo się z tym poradzi. Ja, wysportowana już jest. No, ona mi to tam pisze, nie? Pisze, no nie widzę, co ona tam pisze. Pisze. Nim ja to zobaczyła, a tam stoi kurz und bindych. Sie aber auch. No. Ja się kilka dni czekała, aż on mi w końcu odpisał. Ich bin doch ein Deutscher. Ja wam powiem. Moja uma to ino na to czekała, że on to odpisze.
Ja mu powiem już teraz nie po polsku, co ona tam napisała, bo się nie chce Asić, że też ten niemiecki zną, nie? U nas krowy się nie cielą. No. I tyle było. A co? A, idź, pokój. Co ja bym miała z takimi chłopami robić? Nie jest potrzebny chłop zdrowy. Zdrowy. Ja jej młodą, piękną, sportowaną, chociaż nie potrzebuję. No, ja się chcę też jeszcze trochę pobawić. A co mi taki stary potrzebny, do czego? Bo mi padnie na zawał, wątroba mu siednie. Ja takich nie chcę. No. Jakby się tak siedzieli z tym Hubertem, on tak nawiązywał do tego, co ja w tej anonsie napisane, że romanka. No to ja zaczęła o tej muzyce, bo on też napisał, że lubi Gwiezdne Wojny. Się myślałam, może by to jakoś co zamędnie do kupy. Ja mówię, tak, ty lubisz te Gwiezdne Wojny? A co byś powiedział o tej muzyce, te fanfary, co tam są z tego Motor Meja? No tak patrzy na mnie i mówi, no. Bardzo lubię. Blues Brothers jeszcze bardzo lubię. Co myślę, no, popiejo też. Ale także wyczuła, że to może być poległy ten czas, że jemu można, powinna jakieś komplementy zacząć prawić. Wiecie, jak to z chłopami jest. Niby nie, ale jak mu zaczniesz go dać, to już potem jest fajnie. No to, że mu padała, wiesz co? Jak ktoś słucha Blues Brothers, to świadczy o jego dojrzałości. To znaczy, że ma szeroką skalę. Wiecie, co było? Się tak spojrzał na mnie, sięgnął się do kapsy, wyciągnął taką kartkę starannie napisano, a jeszcze bardziej starannie była poskładana i mi czyta. Blondynka, lat 38, niezamężna, wysportowana, znająca języki obce, melomanka, pozna kulturalnego pana ze Śląska. Nie wykluczającego poważny związek. No ja, no tak było. Taki był mój zamiar. Ja mówię, no, a ty żeś przyszedł do mnie i mi go dosz witam. No tak stanął i się myślał. A ty żeś się myślał. Że jak ja tak wlezę, tak obleczą, podejdę do ciebie i ci powiem, witam. To, że ja cię nie sprawdzę? A skąd ja mam wiedzieć, ktoś ty jest w ogóle? Czyżeś ty nie jest jako prowokatorka? Jako gagas, elisemik? Czy ty mnie jakaś nie osmarujesz w Dzienniku Zachodnim? Albo w jakiej telewizji? Skąd ty to mam wiedzieć? No, też jak się pomyślała, co ty myślisz, że ja taką blondynkę? Że jak ty mi tak wejdziesz i tak powiesz, witam. Co? Tyś się napisała kulturalnego Ślązaka. Zicher jest zicher. Lepiej Poloka budować. Tyś widziała kiedyś Poloka z poważnymi zamiarami, a kulturalnego Ślązaka? Cię mu też od razu padało. A ty myślisz, że to co? Szukam takiego kulturalnego Ślązaka. Ręka mi sama ta ręka położy. Te oczyma mi tak wyjrzą. Miał takie te diobliki, już to wiedziała. A się nie pytał. A poradzicie wy to ważyć? No to mu powiedziała mojemu. Poradza ważyć. Poradza parzyć. Też dzieci nie obdarzyć, no się kopnąć
Jeżeś ty hop. Jeżeś ty hop, Hubercie Morysie, Elino zdoci się. Jeżeś ty hop, Hubercie Morysie, Elino zdoci się, zdoci się. Jeżeś ty hop, Hubercie Morysie, Elino zdoci się, zdoci się. Będziesz mi pszą, będziesz mi pszą, będziesz mi zowny pszą. Jeżeś ty hop, Hubercie Morysie, Elino zdoci się, zdoci się. Bo życie to nie jest kicet na rowe mamy bić. Życie życiem trzeba okupić. Życie życiem trzeba okupić. A on mi na to wszystko poradza, nigdy nie zdradza. Uważyć, pokrzątać, do spania ululać, prawda go dać, pamięć ulać. A jemu na to czasem przywandzona i się powadza, bo życie to nie jakiej chłopaka psa łupić. Życie życiem trzeba okupić. Życie życiem trzeba okupić. Jeżeś ty hop, Hubercie Morysie, Elino zdoci się, zdoci się. Jeżeś ty hop, Hubercie Morysie, Elino zdoci się, zdoci się. Halo? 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 Berci? Jeżeś to ty, dziubeczku? Co? Ja już pogodowa. Co? Ja pośpiewałam sobie też. Jak poszło? Ja myślałam, że dobrze. Co? Ja co ważyła? Ty, dzisiaj u ciebie nie ja już fasfertik. Co żeś tam? Żur? No lubię. No, to co? No, dobrze. Ja przaja ci. No przaja, ja. No, tak. Widzicie? Można mieć też takich szlezischen Himmelreich. No fajnie. Ja się budę, nie? Wam życzę tego samego. Czym dzisiaj? Pysk? A można się też czasem puścić. Podobno to nie szkodzi. No, to co? Auf Wiedersehen. Na skledano. Ciao.